Obat karena alergi ini dari tangan biasa. Ini ibunya sangat cantik sampai dia pakainya udeng-udeng anduk. Kenceng nih. Nah, ya toh. Ini kenceng di sini. Nah, Bapak ini yang bikin batuk. Nah. Ya kendu. Kendu ini. Terus satunya. Oh, enggak sakit. Enggak sakit tuh? Ini kalau otot yang nggak salah, nggak apa-apa, nggak sakit. Yang sakit jadi dia penyebabnya batuk dari sini. Coba Mbak Dorono. Dari kanan. Andukmu. Dari sini nih. Nah, ini loh. Nih, ya ta? Mana berjel lah. Nah, ini yang bikin dia batuk. Ini ngapa tuh? Oh Tuhan, baik. Wis kendu. Ini lho, sing marake kamu batuk-batuk. Ini lho si sini, lara nak? Coba tes. Nih. Sakit enggak? Lara nak? Ora toh? Nah iya, jadi penyebab kowe batuk dari sini. Iki lho. Iki apa to melayu kok. Nah, kendu. Ya ora kurang sithik wis mari. Jajal sik, tes. Tes. Ora wis ra lara, tes. Iki lho. Jelana nak? Lah iya. Iki lho. Iki lho. Ini sudah ndak sakit. Lho, mau kan muni mak kletek-kletek to? Mak krek. Iki langsung watukmu mari iki lho. Lho, sak apa? Lho jajal kok watuk-watuk ra. Iki mari to ya, mari dalam nama Yesus to ya. Iki sak apa iki lho. Mau kan lara banget. Ora iki yo. Iki lho lara ra? Ora to? Iki lho, ora lara. Ning kuwi iki lho kene ketarik. Mak kletek to. Lah iki mau iya. kabeh jenter-jenter.